និងឲ្យសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៃការ connect wallet ឬក៏ connect exchange បាទជាមួយនឹង airdrop មួយដែលមានឈ្មោះថា hamster អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្នដឹងហើយ airdrop មួយនេះគេនឹងធ្វើការចែកមកយើងនឹងគឺនៅថ្ងៃទី26យេតើអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាគេនឹងធ្វើការ list នៅថ្ងៃទី26ខែហ្នឹងហើយសម្រាប់ការចែក airdrop មកកាន់យើងអ្នកដែលបានលេង airdrop នេះណាប្រហែលជាមុនមួយថ្ងៃនៃថ្ងៃការ list ចូលទៅកាន់ឆេងនិយាយទៅគឺវាមិនខុសពី airdrop មុនទេដែលមានដូចជា notcoin ឬក៏ dot ជាដើមអញ្ចឹងហើយយើងគ្រាន់តែធ្វើការ connect wallet ពេលនេះដើម្បីទទួលក្នុងការចែកបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនធ្វើការ connect wallet ទេដើម្បីទទួលបាននៅ airdrop នេះអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជានឹងមិនទទួលបាននៅ airdrop មួយនេះឡើយដូច airdrop មុនអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាមានគ្នាយើងច្រើនដែលគាត់អត់ទទួលបានដោយសារតែគាត់មិនបានតាមដានទៅលើព័ត៌មាននៃការ update បាទតាមរយៈ YouTube ដែលគេបានបង្ហាញមិនថាតែខ្ញុំទេអ្នកផ្សេងក៏គេបានបង្ហាញតែមិនតែគ្រាន់ថាគាត់អត់បានតាមដានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយគាត់មិនបានធ្វើការ connect wallet ដើម្បីទទួលយកនៅ airdrop ដែលគាត់បានធ្វើការលេងអញ្ចឹងណាហើយមួយទៀតខ្ញុំក៏មាន group បាទ Telegram ដែលខ្ញុំបានដាក់នៅខាងក្រោមនៃវីដេអូនេះដែរសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់យល់ពាក់ព័ន្ធទៅលើចំណុចផ្សេងៗអាចសួរគ្នានៅក្នុង group មួយនេះណាដែលខ្ញុំបានដាក់នៅខាងក្រោមហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាមុននឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៃការ connect wallet ហ្នឹងខ្ញុំក៏សូមនិយាយខ្លះៗពាក់ព័ន្ធទៅលើ airdrop ដើម្បីឲ្យគ្នាយើងនឹងគាត់យល់ហើយគាត់នឹងព្យាយាមបាទក្នុងការលេងដើម្បីទទួលបាននៅ airdrop ផ្សេងៗសម្រាប់ airdrop មួយនេះខ្ញុំជឿថាមានគ្នាយើងខ្លះគាត់បានលេងហើយគ្នាយើងខ្លះគឺគាត់មិនទាន់បានលេងទេសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់បានលេងទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាអាចហួសពេលហើយព្រោះយើងមានរយៈពេលតែប្រហែលថ្ងៃអីចឹងណាអញ្ចឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចព្យាយាមទៅលើ airdrop ក្រោយៗព្រោះពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺមាន airdrop ច្រើនហើយខ្ញុំគិតថាបន្ទាប់ពី hamster នេះគឺមាន airdrop ច្រើនទៀតដែលនឹងធ្វើការចែកមកកាន់យើងណាអញ្ចឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងមានពេលទៅនេះថាមានពេលច្រើនទេអ្នកទាំងអស់គ្នាមានពេលបន្តិចបន្តួចក៏បានដែរសំខាន់ឲ្យតែអ្នកទាំងអស់គ្នាចាយពេលបន្តិចបន្តួចបាទ10នាទី20នាទីហ្នឹងយកមកនៅ airdrop ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញការបង្ហាញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលយូរដោយសារតែកន្លែងនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញតែម្ដងដោយសារតែយើងបានធ្វើការ check នៅកន្លែងនេះ check daily ប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងហ្នឹងក៏មានកូនសោដែរណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុច claim មកនិយាយទៅបើសិនជាដល់ថ្ងៃទី6ខ្ញុំ check ដល់ថ្ងៃទី6គឺខ្ញុំទទួលបាន10 key ទៀតណាអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែចុច claim មកបាទគឺខ្ញុំនឹងទទួលបាន 10M ថ្ងៃនេះណាបាទទទួលបាន 10M ហើយខ្ញុំចូលមកកន្លែងម៉ាងហើយខ្ញុំចុចទៅលើ special ដោយសារតែកន្លែងនេះគឺគេគិតទៅលើ profit ដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែទិញ profit ឲ្យបានច្រើនខ្ញុំលេង airdrop មួយនេះគឺទទួលបាន profit តិចទេបាទគឺទើបតែបាន 6M តែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងហើយខ្ញុំយើងដើម្បីទិញយើងគ្រាន់តែចុចកន្លែងនឹងទៅគឺយើងអាចទិញ profit នឹងឯណាទិញ profit នឹងឲ្យបានច្រើនតិចទៅព្រោះដោយសារតែព័ត៌មានគឺគេបានបង្ហាញគេគិតទៅលើ profit ហើយមួយទៀតហ្នឹងក៏គេគិតទៅលើ key ផងដែរអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែញបាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំមាន 6M ចុច 12 ហើយអូខេអញ្ចឹងឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលយូរដោយសារតែមានគ្នាយើងច្រើនហើយតែគាត់បានដឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៃការ connect wallet តែម្ដងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការ connect អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចកលេចមកមើលខាងក្រោមនេះក្រោមហើយនិងខាងស្ដាំដៃនេះយើងនឹងឃើញពាក្យថា airdrop យើងចុចទៅលើ airdrop ហើយបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងចូលមកដំបូងគឺយើងនៅក្នុងទម្រង់បែបនេះណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចទៅលើពាក្យថា withdraw បាទខាងនេះនេះយើងចុចទៅលើ withdraw បាទនៅពេលដែលយើងចុចទៅលើពាក្យថា withdraw អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញបាទដែលមាន exchange ជាច្រើនឬក៏ wallet ជាច្រើនដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ connect បានដែរទី1គឺយើងមាន Binance ទី2គឺយើងមាន OKX ទី3គឺយើងមាន Bybit ហើយមួយទៀតគឺយើងមាន Telegram Wallet Telegram Wallet ហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើ KYC ផងដែរណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់ exchange ខ្ញុំគិតថានៅមាន exchange ជាច្រើនទៀតដែលធ្វើការ list បញ្ចូលណាប៉ុន្តែកំឡុងពេលនេះគឺយើងមាន exchange ប៉ុណ្ណឹងដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើបានអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ connect ជាមួយនឹង exchange មួយណាក៏បានដែរប៉ុន្តែគ្រាន់ថាសម្រាប់ខ្ញុំនឹងធ្វើការ connect ជាមួយនឹង Binance អញ្ចឹងណាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើ OKX ឬក៏ Bybit ឬក៏ Telegram Wallet ទៅក៏បានដែរណាអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំចូលមកកាន់ Binance អូខេខ្ញុំចុចខាងលើបន្ទាប់មកយើងចុចទៅលើថា yes អូខេចុចទៅលើណាហើយបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញកន្លែងនេះកន្លែងនេះគឺគេបានបង្ហាញដែរគេឲ្យយើងធ្វើការ deposit បាទ address របស់ hamster ទី1ណាទី2គឺយើងត្រូវធ្វើការដាក់ memo អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញពាក់ព័ន្ធទៅលើចំណុចនេះគឺសំខាន់មែនទែនមួយរយៈនេះខ្ញុំឃើញគ្នាយើងគាត់បាត់កាក់ណាអ្នកខ្លះគាត់បាត់ខ្ទង់ក្រោម100ដុល្លារអ្នកខ្លះ60 70អីហ្នឹងគឺមានច្រើនមែនទែនព្រោះដោយសារតែឃើញគាត់ឆាតមកពាក់ព័ន្ធនឹង memo នេះគាត់បាត់ដោយសារតែគាត់បានដាក់ memo ណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាសម្រាប់ exchange នីមួយៗ
nó về để dùng việc các đại pra network rồi còn blockchain thon đó nè cứ nên là ngóc cái từ pra nơi memo rồi còn take rồi còn comment chỉ trăm bạch thèm đòn mình ai online bờ sân chỉ ót để ngóc cái nấng bật bong cả chỉ mình hẳn vận tay bờ sân chỉ là ngóc cái thôi cả về cả năng cho được can và lẹt đôi chỉ telegram đôi chỉ travel lên đôi chỉ bình kẹt và lẹt ấy giống nè nhưng chắc là ngóc cái mình trong bạch pra memo thì bộ để xa tay và lại tặng ngó nó gửi mình memo vận tay bờ sân chỉ miễn cứ dân tay tại đạn tôi bây chỉ nơi nông ấy trên nó cái đạn thằng optional cả đời nè cái đạo optional cả đời vận tay dương thật đạt ok chẳng lời của mọi khách ví dụ dương cho một can rừng dương vĩnh nên là ngọc ní ai cho từ can nhóm cho một can bài nan bao nhóm ok nhóm cho một can bài nan ok chết được bài nan và tọa mắt nên là ngọc ní đừng khuyên biết thay advan cái này nè nhé dương khuyên biết thay advan bữa sân chiến là ngọc ní ắt khuyên cái này năng tế dương khuyên biết thay deficit vận tải bờ sân chỉ ở khơi nơi trong dòng lạch đang dừng cho một căn vlet np để dừng cho một căn vlet dừng được khi biết hai deposit này lại nè nè deposit dừng chơi lại nắng hay với tôi mới dừng còn là sợi hàng lứa dừng đặt thay hamster ok hamster dừng đặt tập năng tức cứ dừng được khơi như này nhé dừng chơi máu ok với tôi mới dừng được khơi bản đi cứ nơi không blockchain thon và thon khóa dừng chơi được lừa nắng với tôi mới dừng chơi được ok tiền nắng ngày này là ngọc này đi cứ chơi chậm nói đây là ngọc này tới thứ tì mùi cái áo dừng thuê cái deposit address robot hamster chẳng hay là ngọc này chất khăn lừa ní ok nè khi nhé dừng chơi lại nắng ấy với tôi mới dừng cho một can airdrop bởi dừng với nè ngọc này còn lại phá nè chẳng dùng sông phá ok sợ cọt tí tới dừng được khi bị tập phá hay nè anh chẳng dùng phá rồi rồi lại với tôi mới tiếp dừng chơi việc lại nắng dừng cho một can bài nắng nè ngọc này ai chơi copy mày màu khăn cao ní cứ chơi mày màu thay cái cái comment này nè chẳng dừng chơi lại nắng máu bà ok dừng copy sập sai hay dừng chơi bị tập nắng dừng cho một can airdrop dừng với hay dừng còn là phá nữa airdrop năng nhiệt nhé ô nè ngọc này chờ làm dừng phá nữa mày màu nó ngày nó về để dừng phá rồi rồi nên là ngọc khánh đừng khuyên biết là xéo được hàng cao đi tìm đồ chắc là ngọc khánh ai chặt phơ ca vậy tới là ngọc khánh thử mưa ở ban cho bán nữa phố cả lại ní cứ đa tu dùng khăn mình tên bờ sân chỉ dương đặt câu hỏi cứ bị bạc không ca ca vẫn ta bờ sân chỉ đôi đó ngày muốn cứ lỗ nó về để dương đặt khó chặt đòn ngay cái ao dương thưa ca ca prai phong đài chẳng nữa ok chắc là lỡ cái lại ní là ngọc khánh nhôm đừng thưa ca chặt được ta xéo năng ảnh chân được về để dương chơi từ lưới xe quấy này là ngọc này ai chặt thưa ca rong chạm tịch nhé đồng bây nên hàng lưới cứ cầm phong tài bột xe hay chân là ngọc này ai rong chạm năng ảnh này là ngọc này về nít nhưng mà đang tha dòng bạch tế để xa tại vì lột việt hà bột xe nơi trong chùm lịch năng nơi lao ý dân á nè ngọc này bật sân chỉ dương thưa ca khẩn lịch một toàn ban thế này ngọc này ai chặt chi diêm không ca khẩn lịch tịch tới tăng ngập tới chùm lịch đây sầm khăn đây là ngọc này tới thứ là ngọc này tới thưa ca bồng pin address rồi có bồng pin nơi mày màu ngọc này nhưng một chuyện tích nữa nơi trong trường hợp như thế sân chia nè ngọc này nhóm trên việc lạnh nắng để xa tay lại những cư việc đôi chỉ nơi nơi process này là gì chẳng anh nhóm xong bằng hàng tích nữa và sân chia nè ngọc này cho một căn bài biệt cho một căn bài biết dừng chất lời dress ngọc này trời thuốc cao bóng pin nơi trường luận bày đòi tí mũi cái dân trời thuốc cao bóng pin nơi bài biết và use ID thì pi cứ dân trời thuốc cao bóng pin nơi address thì bây cứ dân trời thuốc cao bóng pin mây mồn chẳng anh nhóm xong bằng hàng thì tìm đồn tới nhóm cho một căn bài biệt bỏ nhóm nơi về để cho một căn bài biệt hai nhà ngọc này ai chạy tờ lưu này bà rụp ở ní logo dân nắng dân đừng khuyên use ID cứ được hàng crown cho một mọi dân chạy lại nhận máu bà cứ sạp sẽ hay dân là ngọc này còn là vô mà đạt được hàng lưu này nè vô mà đạt use ID nắng dân bóng pin chân máu và tỏ máy dân trời thuốc ca trên việc lại nắng dân chạy lưu thang deposit dân chạy lưu thang deposit crypto hàng crown ai bắt đầu mới là ngọc khí dương còn tại thuốc ca sơ chẳng lứa là ngọc khí còn là sơ chứ bà sơ chờ ấy bà ấm STO chẳng mất cứ dân khuyên khăn khổ nên chẳng dừng chạy lại nắng bắt đầu mới thì cứ dân dột thốn chạy khăn khổ như máu ok cứ rủi ro là dân chạy ok đây mà đó ok bắt đầu mới tiết là ngọc khí dương còn đã chạy bán thì cứ chỉ address khăn lứa này hãy dừng chạy address nắng dùng mặt đạn ok chẳng dùng xung bằng hàng thì tầm đoàn tới ok đã máu phạt một chỗ và tôi mới tiếp dừng thử thuốc cao bằng pin đi mày mổ thay cái được có comment dừng check lại nắng và copy ok và tôi mới dừng cho mà đặt lại nè nè dùng đặt lại nắng máu cứ rủi ro này và tôi mới tiếp là ngọc này còn tại check từ lưu với thằng sale màu nè check tập năng tới cứ rủi ro này nè nè ngọc này xem ra video này nhóm được chưa có mình vậy trang trên nền tế ở vậy để xong khăn pin đi cứ nơi process tại mà đầu mà cứ ọt đào thế chẳng hai là ngọc này ai chỉ dám không ca khẩn lịch bạn to tới bên sân chỉ cần đặt pin hạt bàn giống như thế chạm sai khăn sai vậy tới covid mình toàn hộp pin là từ xa tại cả chạy airdrop cứ như thằng ai ti mà phải pram được còn thằng ai ti mà phải bầm mùi nọ ok trong video này nhiều sâu mình chọc trong tài bản này và những chút khi nơi không video coi bạn to tiết bạn.